يعني en gros حنا في لا ديفينيسيون كاينين بانوا لنا شي حويجات هما كنقولوا لي مويان لي زوبجيكتيف خصهم يكونوا لي مويان خص ناخذوهم بعين الاعتبار لي ريسورس ناخذوهم بعين الاعتبار سي ان ديلي فيكس خصو يكون في واحد الوقت معين وخص تكون ليفاليواسيون ديال لو بروجي دونك هادو هما الحويجات اللي كيكونوا في لو بروجي en gros. من بعد غادي نجيو نشوفوا لي كاركتيرستيك دان بروجي دو بي اس. كاركتيرستيك شنو هما المميزات شنو هما الحويجات اللي كيكونوا في المشروع البيداغوجي ديال التربيه البدنيه. 6 ديال الحوايج كل اوتور كيقول كاين اللي كيقول 3 كيقول 4 كيقول 6 كاين اللي كيختزل كلشي وكيقول لك كاينين غير 3 لي بارامتر مي en gros ils n'ont pas tort. Et انا اختاريت 6 ديال الحوايج pour bien expliciter un petit peu les caractéristiques du projet. اولا c'est les caractéristiques générales. caractéristiques générales مميزات ديال الوليدات اللي عندي في المؤسسه منين جايين شنو هو لو ميليو سوسيو بروفيسيونيل ديالهم لا موتيفاسيون ديالهم لونفيرونمون اسوسياتيف ديالهم هاد الوليدات منين جايين كيفاش كيعيشوا كيفاش شنو هو الرياضه السائده في هذيك لا ريجيون شنو هما الحوايج لي كاركتيرستيك دي زيليف المميزات ديال لا بوبولاسيون اللي غادي نتعامل معاها انا كاستاذ تربيه بدنيه. المساله الثانيه لي كاركتير مميزات ديال المؤسسه كاركتيرستيك دو ليتابليسمون مميزات المؤسسه مؤسسه اش فيها لونفيرونمون ديالها يقدر كاينين مؤسسات كتلقى حداهم اون سال كوفيرت يعني كاين تاثير كاين شي حوايج اللي ما يمكن كاين مؤسسه كتلقى حداها تيران د الفوت كاين مؤسسات تلقى حداها اون سال ديال الجودو انا خصني نعرف كاستاذ او كايكيب بيداغوجيك خصنا نعرفوا لونفيرونمون لي كاركتيرستيك دو ليتابليسمون فين جات l'équipe administrative, pédagogique, le nombre d'élèves, le niveau scolaire ديالهم, liaison entre projet d'établissement projet de PS هذه مهمه لانه هي اللي هضرنا عليها في الاول ديال لا كوهيرونس يعني كنشوفوا هاد المؤسسه ديالتنا واش فيها واحد المشروع ديال المؤسسه كاين مؤسسات عندهم اون ايكيب كتجلس كتصاوب مشروع المؤسسه وكتلقى اون ايكيب في التربيه البدنيه كتصاوب مشروع ديال التربيه البدنيه ولكن لا علاقه المشروع ديال التربيه البدنيه مع المشروع ديال المؤسسه وهذا غلط في حد ذاته انه يغيبون با لا كوهيرونس. خصنا نكونوا سور لا ميم لونغور دوند مع الناس ديال الاداره مع الناس الهيئه التربويه ديال المؤسسه باش نكونوا كلنا كنخدموا العمليه التعليميه التعلميه ديال الوليدات ديالنا. En troisième partie, c'est les caractéristiques de l'EPS au sein de l'établissement, c'est-à-dire les installations. تلقى مؤسسة فيها 3 تيرانات ديال الفولي وما فيها حتى تيران ديال الباسكيت. كتلقى لي زوغير مثلا مولفين انه الجمعة ما كاين الجمعة الجمعة كاين ما كايناش لا اس اس. مثلا كتلقى les enseignants il y a une certaine dynamique des enseignants des autres matières كيديروا des matchs خصني انا quand je dis انا c'est-à-dire le corps enseignant l'équipe pédagogique نعرفوا اشنا هما les caractéristiques au sein de l'établissement de l'EPS. Le deuxième point, c'est les compétences. Les objectifs. Les compétences, c'est entre parenthèses, on aura l'occasion de faire un cours à propos des compétences. Pour l'instant, les compétences, ce qu'on veut dire par les compétences, c'est les كاينين في التوجيهات. خصني نكون على علم. كل موديول كل OTI كيكون عنده واحد العدد ديال لي كومبيتونس واش 6 7 5 ولكن ما يمكنش نختارهم كاملين ما يمكن لي نختار الا واحد او جوج que je vise et en fonction de la PS choisie. Donc هنا c'est très délicat
On aura l'occasion encore une fois de parler pendant le cours de la planification, le choix des compétences visées. ولكن de toute façon, le projet, on est censé connaître les compétences visées pour chaque activité. Donc, شنو هما الحويجات الكفايات اللي غادي نختاروا حنا ك équipe pédagogique pour telle activité ou là pour telle activité. Les moyens utilisés. Donc les moyens utilisés, بطبيعة الحال, le choix des activités. علاش on va choisir في البرنامج الوطني on va choisir telle activité de démarquage على هادي غنختاروا هادي وما نختاروش هادي, ولا غنختاروا الباسكت وما غاديش نختاروا الباسكت والهوند والفوت, لا غنختاروا حنا الباسكت ولا غنختاروا غير الباسكت والهوند. علاش؟ شنو هما لي شوا؟ علاش؟ sur quoi on s'est basé? Il y a des raisons. Donc ولكن c'est l'équipe pédagogique, je répète toujours. Si vous avez vu pendant toute la présentation, j'ai répété le mot que j'ai répété le plus, هو l'équipe pédagogique. C'est l'équipe pédagogique qui décide, hein. Donc le choix كيرجع l'équipe pédagogique. لي شوا بيداغوجيك تاني شنو هما الطرق البيداغوجيه اللي غنستعملوا مع الوليدات ديالنا. هي دي فوا دي كومبورتمون, il y a des fois une classe sociale اللي خصك تتعامل معها بواحد الطريقه معينه وماشي بواحد الطريقه اخرى. لي فورم دو براتيك, واحد معين باغ اكزومبل في ايتابليسمون في الريف في الجبل, ماشي هو واحد معين en plein centre de urbain, مراكش او لا كازا او لا اكادير او لا الداخله. Donc il y a certaines formes de pratiques en fonction des régions, en fonction de la catégorie de la population visée. Avant-dernier point, c'est la programmation des APS. هنا كيكون un lien, إلا لاحظتوا كيكون بزاف un lien بين les compétences, la programmation et les APS. En rapport, هنا le point essentiel à retenir, c'est-à-dire que la programmation doit être impérativement en rapport avec les orientations pédagogiques, لانه ما خصنيش نخرج على التوجيهات التربويه, ولكن في نفس الوقت راه كاين واحد الهامش ديال الاختيار اللي كيكون عند الاستاذ وعند ليكيب بيداغوجيك وعند المجموعه ديال الاساتذه باش يختاروا واحد لاكتيفيتي وما يختاروش واحده اخرى. Deuxième point, en rapport avec l'environnement de l'établissement, c'est ce qu'on a dit. واحد l'établissement في واحد la zone اللي مثلا كنقولوا واحد الوقيته كنا كنهضروا على اسفي وعلى القلعه, كنقولوا راه الرugby توجده دي فوا, كنا كنقولوا الهوند مراكش مكناس dernièrement كازا etc. دونك هنا كاينين دي باسكت مثلا صويره. دونك هادو سي des choix, la programmation des activités physiques en fonction de l'environnement de l'établissement. كاينه واحد لاصال ولا واحد الكلوب ديال السيفيل كيشارك بزاف, مثلا عندنا فرقه ديال الهوند او لا ديال الفولي قريبه لليتابليسمون. elle influence malgré nous, hein, elle influence l'environnement, elle influence les élèves. Donc on doit tenir compte de ça en rapport avec les moyens de l'établissement. Ça c'est clair. ما عنديش l'installation باش ندير واحد l'activité, je vais pas عندي لو شوا باش ندير واحد لاكتيفيتي وما عندي ليها لي انستالاسيون, ما غاديش ندير وحده اللي ما عنديش ليها لي انستالاسيون. بيان سور هنا كلشي كيكون اون كونسنسوس اونتر مع الاساتذه لي كوليغ. هذه effectivement كنت راه ذكرتها قبيله, انه لو شوا دي اكتيفيتي. هنا باغ اكزومبل في البرنامج الوطني اللي كاين
on te laisse un petit peu واحد الهامش ديال الاختيار. مثلا les sports collectifs كيقول لك c'est les sports de marquage démarquage. Donc tu as le choix entre trois activités. Donc on choisit laquelle qu'on choisit, c'est celle qui va avec l'environnement de l'établissement, qui va avec les caractéristiques des élèves, qui va avec la réalité اللي عندي terrain ولا جوج ولا ثلاثة غندير هذاك اللي عندها ثلاثة وما عنديش etc. Donc هنا هذا هو علاش j'ai mis le programme national, c'est pour montrer un petit peu le choix de la programmation des APS. En dernier lieu, je crois, non, avant-dernier lieu, oui, c'est le contenu d'enseignement. Le contenu d'enseignement, il est en rapport étroit avec les compétences, hein, les compétences visées. Donc, en tant que... Je vais pas entrer dans l'explication bzaf le volet, parce que ça, on va lui consacrer un cours بوحدو ديال les compétences. ولكن ce qu'il faut retenir, c'est que pour chaque cycle مثلا je dois choisir parmi plusieurs compétences celle adéquate pour l'activité choisie. ما عندي 6 أو 7 les compétences visées في التوجيهات كناخد جوج ولا وحدة où je me concentre sur le travail le sens ديال هذيك la compétence. ولكن راه ماشي كلهم كيف ou le choix des compétences كيكون en fonction des exigences de l'activité. Je sais que c'est un peu compliqué, ولكن on va clarifier ça plus dans le cours, où on aura l'occasion de discuter ça des compétences visées par rapport aux orientations pédagogiques. En dernier lieu, c'est l'évaluation, enfin, juge bien sûr. Déjà, l'évaluation du contenu. كاينه في التوجيهات كاين البرامج كاين la manière d'évaluer والثانيه هي évaluer le projet en lui-même. يعني j'évalue le projet. Comment évaluer le projet كدوز واحد المده كنجلسوا في une réunion كنقولوا فين وصلنا في هذا المشروع البيداغوجي ديال التربيه البدنيه فين وصلنا في المشروع ديال المشروع الرياضي قلنا حددنا هاد الاهداف واش هاد الاهداف كتار شويه واش هاد الاهداف قلال واش خصنا on doit réajuster s'adapter s'organiser pour avoir les objectifs optimaux pour l'atteinte la réussite du projet. هذا هو الهدف ديال l'évaluation. Donc je crois que j'ai fait le tour un petit peu du projet. J'espère que j'ai été un peu c'est bref ولكن on essaiera de clarifier ça à travers vos questions et vos feedbacks. Merci pour votre attention. À la prochaine, Inch'Allah.